Titiadesiwo tipra mothaningui kok chap kok panda soliui tongo tabo এবং budget meeting gai aboni bisingtino sini je tiprani khoroksa belai keno samung tangui tongnai sini sar Bijoy Hrangkhal botini sori hamya Khwlai Tongmani norok jotono saiman kana finally bo release sungkha bo Hamwi Bwchakha khaklai bo Tiprasa rokni bagui sini dofani bagui tewaisa khariwi samung tangmanano bono kaitor hamari Khwlai bono naina bagui thangkha norogo jaga picture nukhana sini bogra mangpiligo gai sini sar Bijoy Hrangkhal bo tongthokjak bo hamani bagui borok obakeno khatong khajaga samung tangi tongthon Tiprasani bagui